Үөһээ Бүлүү киинин полигона билиҥҥи сиригэр өссө сэбиэскэй былаас саҕаттан турар. Урут хаһаайына суох турбут сыбаалканы аҕыйах сыллааҕыта урбаанньыт Василий Прокопьев бэйэтин көрүүтүгэр ылан күрүөлээн-хаһаалаан, суолун оҥотторон, уот таттаран үлэлэтэр. Онтон кэлиҥҥи кэмҥэ дьон-сэргэ дьиэ туттуута элбээн, Үөдүгэй нэһилиэгин сирэ-уота бөх тоҕор сиргэ чугаһаан, олохтоохтор полигон атын сиргэ көһөрөргө туруорсаллар. Дэриэбинэттэн олох чугас турар. Онон инникитин бу боппуруоһу биһи туруорсабыт бу сылаахта атыыга көһүөхтээх. Ол эрэн бүтүн полигону көһөрөр эттэххэ эрэ дөбөҥ. Манна докумуонун, сирин-уотун оҥоруу үлэтэ кырата 20 мөлүйүөн солкуобай үбэрэйэр. Итиннэ уонна бу муниципальнай райоҥҥа баар программаҕа киирсэн туохха министерство ЖЖХ заявка биэрэн биһи үбүн көрдөхтөх. Бу күннэргэ сытыытык турбут боппуруоска Мирнэйдээҕи олох-дьаһах хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ кэлэн балаһыанньаны билистэ. Бу тэрилтэ арҕаа сытар сэттэ оройуоҥҥа, ол иһигэр Үөһээ Бүлүү улууһугар бөҕү-сыыһы сөптөөхтүк дьаһайыыны хонтуруоллуурга сүрүн операторынан талыллыбыта. Киһи олох-дьаһах түмүгэр таххар тобохтору ону сааһылыыр, хомуйар, харайар уонна утилизируйдуур үлэни сүрүннээн ыытыахтаахпыт. Полигон сүрүн операторы кытта бииргэ үлэлэһэр түгэнигэр инникитин бөх тоҕор сири-уоту кэҥэтэргэ бары ирдэбилгэ толору эппиэттиир кыахтаах буоларыгар үбүлээһин барыахтаах. Ол именно точкаттан биһиги хомуйарбытын курдук дьоннор аҕалан бырахпыттан ол точка иһиттэн ыларбытыгар быраҕар ирдэрбитин ону биһиги дьаһайарбытын дуобардаһан төлөөн туран кини үлэлэтиэхтээхтэр биһигини. Уларыйыы кииритэ хаһан баҕар үгүс үлэни, сыраны, бириэмэни эрэйэр. Онно төһүү күүһүнэн икки өттүттэн өйдөһүү буолар. Өҥөнү оҥорор тэрилтэ өттүттэн аныгы ирдэбилинэн тобоҕу уматар анал оһох, бөҕү-сыыһы көрүҥүнэн арааран бэрээдэктээһин. Онтон нэһилиэнньэ ыраастык, чэбэрдик туттуута, бөҕү-сыыһы аналлаах сиригэр быраҕара. Василина Федотова, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.